Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Rubini YouTube channel ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan akimi keklangpon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aphuthak chethanpon-ik sinang. Tangte pini avideo pangchengpon-ik lonang. I can fly. Rubini YouTube channel ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan akimi klangpon-ikji lake Mir Sintu. Mir Sintu ipure nangphan, pajirji ne nangphan. Labangso alunjir kelun abangphu alunsepo alunsepi atum lake Karbi Anglong along nongnam chethangnei alunsepo mate Bijoy Lekthe alangli ase pen kachinglit alunsepo Birton Terang lapen lunsepi Nika Terangpi. Labangso alunjir music kipi abangphu lake lunsepo Birton Terang. Alangli labangso music kaselam pon lake Rubini Music Studio along. Labangso lun kanarjan along cheparjandun abangphu abangphi atum lake Sami Lydia Ingti Hansekpi, Karbi Anglong along nongnam chethangnei alunsepo lapen cheparjan theknei abangphu Thare Bijoy Lekthe, alangli pen araje kachinglit abangphu Thare Bijoy Kro. Pirthe along kevang ke, kethek kere, penan kedo, keso ke-en ke, chechini lor pen le kevang kali. Lake etehang along nangketokdun alam. Ekopai alam. Ne-ik alam chak ne papleng vekji nang. Ne sengve arlo along vangnon. Longji ne bang kar-om nang. Alangli Bijoy Lekthe aphan ning chingsampik lapen Bijoy Lekthe araje pen chinglit-o ajoinesi alangli social account do-an setame Bijoy Lekthe 2 pu amensi chibi pon-ik. Karbi Anglong along nongnam chethangnei alunsepo Birton Terang alangli kelun alunjir Kanghon Nangphan Ke pu alunjir along ta alanglisi cheparjandun-iklo. Kanghon nangphan ke, nangte ne un-e, ne kai ajon ke, chorai re ne lam, bainang raja keme. Labangso alunjir release pon lake Tisso Kaike YouTube channel along. Labangso lun kanarjan camera lapen editing abangphu lake lunsepo Birton Terang. Labangso alunjir producer lake Rubini Hansepi. Labangso alunjir ilitum prapjin pen Rubini YouTube channel along langpon-ik longji. Lasi nanglitum do-an setame labangso YouTube channel along humri-ik damdame. Tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share ponra, lapuson thakthak avideo kelangponver longji aphan kanghon pen nelitum achannel aphan subscribe ponpo pusi ning chethelo. Kardom. Malin, thalang eh. Malin, thalang tiho. Pilo dolang ke? Nephan malomso kematha apor nangpitha eh. Matha bomoi nangke. Monit cheran ta matha bomoi. Thalang ti. Hem asor aphan ke chingki ta le avelo. Nangkroidundelo ke theklorlo. Lasi ajat le cheplang noi, nang non hem damnoi. Nongve amat katjui nang.